Sekango saglajak tongmani National Highway eba Lahar kotor Swnamjakmani Jaga thai Naharjaknai nok Bohrokni document tongka hanke habangni bokakdei nangmani Rwjakyakho hinei phiaba Tabuk Phano Rwjakyakho hinei koksul samungka faika padimung khoi behla bari Lahar kotor amsayo Hasno shukangai telangnani bagai NH eba Lahar kotor Swnamjakmani bagai samung batang yagon Naharjakmani Abai kino Lahar kotor Swnamonggo kabangma Khorangni jaga thaino khoboi o Lahar kotor Swnamjakha hane aboni bagai shakangono saklaijak tongmani Lahar kotor Swnamonggo keboni jaga thai khobjagai tongka hanke note nangmani document tongka hanke hapangni bokhakte Rwjakyaknai subasuni rang phiaba strangshlo koktoma bokashe phaika Lahar kotor Swnamjagai phai thangka phiaba Bohrokno saklaijakmani haikeno rang Rwjakyakho hane abai hane no sabikhana rokha khoi behlabari amsaini Lahar kotor amsaini lukorok Ani mungka pot marani de borma ani paran mungka kisno para mungkai behla bari edisi bilet sagar kam moge ringka rungma mane hingkai chini je asuk je sompot thamani abo kuno ko mane private o je sompot thamani mode sung rangmaya aboni mode rangmai labagai sung tabung nong mani hinota hingkai sung kango ko onekta mane media rogo ko sung kisana bagai chuk isu khai tongani no hingkai sung chai me asa kaham kai abon bagai uloda maya rong thano rang kicha micha phano abon bagai chumo kiri wi dalia tabu thai sung chai ma kaje sung ususa rang kombai sung kuni si khai malia hingkai yangle nong ko kuri ka chini pura hingkai nong rok tangna ni busuk rang thang tabo agini system kri khable hingkai tithojit bo sawo apru kai ek kuthi rong mana norok ne umata khai sung boro man Matro nog ni 26 lakh no mano 26 lakh. Ga nog bo jotono all thangjak. Sabo tithojit sabo. Tithojit ka amin. Ga abono bono bini mungunyok sungta bo thai kes thai. bini para boro bini para hangkai sengkari wo. Sengkari bai. Banjal sengkari bini mungbe tam ne kes thina bono. Sung bini mungbe kes ma thanya bo rabat bagan kri ni boro rong ni no potol to bo rabat bagan tong ne bo sui rang chakna bo doi. Ga bo thanya ti ke bono khari man sungkai abdo sungkai bele thangjak sungkai tangi rang ko mana nangba. Abo hai proman bo chini thai tongo ta karon kha chini o highway thangtani chini je ekdam chung onek nijaton kha nijat bohaking kahiba chung kuno nya jomullo bo malia kicha rang goi chuno jurjuro babe chini nog boyo rang bebar bakoi chung media no ninani bajong kha karon chung sudu rang simiya o je Jorao sarbe khainai mo settlement o chakri khayo bisojit deborma hipai pradip tithojit deborma bulka tithojit deborma bo oro emon khaika sab no khaiba jung ekta proof tong proman jung rimano as jung bo baksa borongni bufang thaya rogo pojoto bo rangri rikha rabar bufang ga baksa ni kai jung kha khetoni dagna bar se bono bagan khai he ponto borang likha abene chung sarkar bahar no ko jara chini Tripura je chalok tongnai minister emila brong no bo jahate tisoti di bangoi chung je samani okok abono tojonto khayoi tithojit no kaham kai checking khainani ungton chung sarkar bahar no bo koyu Abai kino debu kokshul samungka faika amsani Khorokni habang shebok khlainai Bohrokni Manthai shokthaino tei kebengui tongo hane aboni baga amsani dukurok Bohrokni Manthai manya hanke tirthojit debormate prodipshilni mungoi thanawa affair khlaijaknai hine taprong mungrakha amsani tongko song dukurok khwaini shimim amitni kokthum Chini Khorang